Ayab ti panagdaydayaw. Iti agnaed ti salinong ti kangatuan, ken ti panalaknib ti manakabalin amin. Mabalin ako kunana ti Apo, sika ti kamang ken sa laknib ko, sika ti Diyos ko, ken ka agtalekak. Ilisi na kanto kadagiti peggad adi kaamo, ken kadagiti makapatay a sakit. Sa lukuban na kanto kadagiti payak na, ket awanto ti pakananwam sa lakniban, ken aywanan na kanto ti kinapudno ti Apo. Awanto ti kabuteng mo iterbii, urepay iti pana asumyag iti aldaw. Di munto kabuteng ti didigra adumteng iti sipnget, uno ti angol nga agpapatay iti lawag. Uray sa nga ribo ti matuwang iti sikigam, ken sa nga 10,000 ti mapasag iti lawlaw mo, san kanto madangran? May matangam to no kasano ti panakadusa, dagiti managdakdakes at tao. Agsipod ta pinagbalin mo ti Apo akamang mo, ken ti kangatuan asa laknib mo, awanto ti dakes a mapasamak ken ka. Iti taeng mo, awanto met dumteng adidigra, ti baonto ti Apo dagiti angheles na amangaywan ken ka, tapno ti sa dinuman papanam sa lakniban da ka. Kadagiti imada, tapayaan da kanto, tapno saan amadunor ta sakam ti bato. Ibaddek munto ti leyon kan ti uleg. Ipayat munto ti narungsot a leyon kan ti nagita nga uleg. Kuna ti Dios, isilakan kanto, salakan kunto digiti agayat kanyak, ket salaknibak to ida taamuda tinagan ko. Numawag da kanyak, ipangag kunto ida, adak to kadakwada iti tiyempo ti riribok da, ispalek to ida, wen padayawak to ida, at iduga biyag ti iparabor ko kadakwada ket isalakan kunto ida. Anyano Dios kuwa nakaskas daw nui mata nga kamin pinarswam mangekut gurud makitak bitwen nay parangarang panakabalin tuy kararwakin nay kan kanta anya nakinatanong mo tuy kararwakin nay kan kanta anya nakinatanong mo uray pay jay kabakiran mo mapanag mangekut kan dati tumatayab mariknak angin idingatot bantay makitak ti waiganalit now ikararwakin na ikan kantayas anya nakinatanok mo tuy kararwak inay kan kanta anya nakinatanok mo numapanunot ko ti panangtet mo anak mo matay baon mo ket ijay krus inaminin karo natay tapno maikat pasul ko tuy kararwakin nay kan kanta anya nakinatanok mo tuy kararwakin na ikan kanta anya
nakinatanok mo intun numay manen ni Hesu Kristo anak pusok napno drago agruk babak iti panagdaydayaw yep kaspuas ika na hindaklan tuy kararwak inay kan kanta anyan nakinatanok mo tuy kararwak inay kan kanta anyan nakinatanok mo. Yes, birthday. Yes. O apo mi a Diyos, a kangatuan kan manakabalin amin. Si kaapo ti kamang ken sa laknib ni. Agyaman kami kadimanan apo iti daytoy nga aldaw. Taadda kami manen nga agkay-kaysa nga agdangeg ken agadal kadagiti sasaum. Luktam kadi apo dagiti puspuso ken panunot mi. Tapno maawatan mi nga nasaya at dagiti ibingay ni pastor nga mensahe. Ket dagiti kuma pagaytam apo ti makita kadagiti aramid ken garaw mi. Agtalinaid kami kuma iti pamati mi ken ka. Apo ipaay mo ti kuma kami kada kami ti bendisyon mo iti tunggal may sa kada kami. Pakawanen na kami kuma apo kadagiti basbasol ken nagkurkurangan mi. Dawaten mi kadi amanen apo ti naldaw nga taraon mi iti panangilisim ta anyaman a pagpeggadan ken pangyadayom apo ti nakaro asak sakit dagitoy apo ti dawat ken kararag mi tinasamit ken madaydayaw anagan mo apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Dengue mo apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, raw mi. Agtugotoy kakabsat. Good morning! Yun! Very powerful ang sagot. Naimbag ngagsapa kadatayamin kakabsat. Madayaw ti apo ti presensya ti sumagtugal may sa kadatayo ita. Wow! Adak ka di ti Ilocano service? Makaikawa nga kitain, nagado tayo ita. At adun tupay no sumarsarno. Amen? Wow. Sige man, mabalin ka di nga tumakder tayo. Tumakder tayo ulit. Kitain nyo, dagiti kakadwa tayo, ti dahito nga panagdaydayaw. Mabalin ka di, kasti konak. Let us make each Sunday, aramitan tayo titunggal Domingo, make a new or meet new friends Sunday. Hindi lang meet new friend, meet new friends. Amun nyo, dagiti kargadwa tayo, ti dahito nga panagdaydayaw. Dagiti sa inyo nga makitkitang kanayon nga kan dagiti bisita tayo nga dito ita, mapan kayo, in kayo, alaman nun ida, amun tinaganda. Kabayatan na, kantan ti, umisem ka. Okay, ready? 1, 2, and umisem ka. Na, ni, ingkay ka dagiti kakadwa tayo. Kumusta tayo ida? Ayan. Alaman wem takaabay mo, ket isem ited mo. Once more. Umisem ka na imbag aramid mo, ingatom ta
tayo mamiti apo, alaman wem takaabay mo. Ket isem ited mo. Nagkurang pahay, mamisan pahay. Umisem ka na imbag aramid mo. Ingatom tayo mamiti apo, alaman wem takaabay mo. Ket isem ited mo. Amen. Sige lang, amamun nyo, dagiti kakadwa tayo, tilay tayo padagdaydayaw. Anya na nagpintas nga kitain. Sige, mabalin tayong tagtugaw. Maka-inspirar nga kitain ti bilang tayo tata. Kakabsat, no adda ka pay laeng iti online worship, adda ka pay lang nga makipagdaydayaw, iti unig ti pagtangan, awisin ka, umay kan, intun may Domingo, umay ka dito yung unig ti kapilya, umay ka dito yung Nax UMC. Sang kamay sa tayo nga agdaydayaw. O adda nakitak nga may sa miyembro na tayo tigli Nax nga DJ Cavite. Diyan mo no sa dino balay da dito yung Metro Manila. Usually gatattender ti traditional wano contemporary. Ano Tedemi? Okay. I-welcome tayo man dagiti han tayong ituring idan nga bisita wano sa nga ili. Kakabsat tayo ida iti pamati. Agsipot ta dito yung Nax. Everybody is a family, a member of the family. Amen po ba doon? Amin nga da dito'y kamang ti pamilya. Miyembro ti pamilya. Welcome tayo ti Nax UMC family kaniti Ilocano Fellowship. Ti Juan kan Palafox family manipod iti San Mateo Isabela. Ken San Jose del Monte. Tumagdar kayo man kakabsat. Ayan. Woohoo! Welcome po. Ayun na nga, dyan listaan. Ayan. Alerto dagiti angels ano. Siyempre, diyan ako nakatatay. Hanga bisita na ito eh. Ni Ate Demi Fernandez. Ate Demi? Ayan, welcome to Ilocano Fellowship. Kadagiti online services ay kanay nga adajag comment. Na minsan kinunak. Kaano nga nga awisan ta kami dya balayo. Kunana itong December. Oh, visiting team, laglagay po nyo tayo dyan, Hintay pa siya rin dyan ang pintas nga balay natin dahil medyo Cavite. Kastamot nga, i-welcome tayo ni Kabsat Marlene Amis. Kapatid ng Marlene. Nakakaintindi ka ng Ilocano? Hindi po. Hindi. Kaya mamaya tatagalog tayo, Ilocano-Tagalog tayo, para maintindihan ni kapatid ng Marlene. Tulad ng sinabi ko, everybody is welcome in this church. Ilocano ka man, Bisaya ka man, pwede na po kayo umupo. Ilocano ka man, Bisaya ka man, or anong man ang probinsya mo, sa Ilocano Fellowship, welcome po kayo. Hindi po kayo iba. Yung mga dagiti kakabsat ng Ilocano, kit makaawat naman ti Tagalog. So nga, agtaglish ang mo damdama, tapno maawatan amin. Kasama ti welcome tayo ni Kapsat Julius de la Cruz, Jocelyn de la Cruz, ken Mariza
Baag manipod ti Cagayan. Wow! From Manipod, Cagayan. Welcome, welcome. Nya, dapay. Uy, ada seafarer tayo. Kasama ni Christian Maro Llanita, graduate TBS Marine Transportation. Grabe. Welcome po, welcome sa Nax United Methodist Church. Adala kurang na, Kabsat Marlene. Di talis na ama, ka di address ken cellphone number da. Good. Siyempre, saan kong matawagan ida, no doy na aromatic. Ada sa magmama ng announcement sa ikakabsat, umuna, kalpasan ti worship service, itunggal worship service sa'yo, Ilocano, traditional, contemporary, adda iti Sunday school tayo. Praise God, may Sunday school na magsisimula ng Sunday school ng contemporary at traditional service. Kada tayo ng Ilocano, kas na kunak, hindi pala first Sunday ti June, addan Sunday school tayo. Ket sumarunon nga mga ag Sunday school dagiti traditional ken kamkamang ti traditional ken contemporary services. Ngam ti Sunday school dagito bing inton umay nga Domingo ti panangrugida. Next Sunday will be the start of the Sunday school for children. Gapuna dagiti anak tayo, apu ko tayo, kakaanakan tayo, dagito bing itugot tayo kumaidayon to Domingo tamang rugin ti Sunday school damon. Saan tayo kayat nga adda maud-udi? May katwati, Sunday school lesson tayo, kat lectionary based. The gospel reading tayo, titunggal Domingo, isunay jay matenti adalan tayo. Tapno, kahit nasawen, dati sermon ko no madamdama, gaputasan nyo mabalintag sa lutsod, kabayatan ti sermon, no danto sa lutsod yo, may papandi sermon ko, isunto ti damagan nyo inton madamdama, kabayatan ti Sunday school. Kaya tayo nga, mas na unagpay ti panakaadal tayo, amiris tayo di leksyon. At saan ko nga madiscuss ngayon taramente dahil gospel text iti sermon. Napimpintas nga, adda Sunday school follow-up na. Isumot ti lesson ti traditional, contemporary, youth, adults, MYF, MYAF, UMM, UMW. Unified ti Sunday school material tayo. Agyaman nakiti aputa. Nabaling ko na ipalpas di Sunday school material tayo. Aging gay ti Nobyembre dahito'y alpas ko nga Sunday school material. Inton Disyembre sa balin tuman nga materialan aging ka iti sakbay ti Kwaresma. Dahil ti madamang aramida kita. Sunday school lessons for December hanggang February. Sa balintumot di Sunday school lessons, manipod Kwaresma, aging ga Easter Sunday. When Easter. So, dawatag nga iraman dak ti karkararag, tasapay mabalin ko may palpas sa amin na ginyay. So, Sunday School, ti Ilocano, siyempre di Holy Club, WCS, kan UMM, Holy Club, nga mabingay dayjay, door 1 kan door 2, kaya't nasawen, dapat 10:45, nalpas tayon, ti Ilocano Sunday School. MYF, Paharo Room, MYF, Kiddie Room. May pakamumot kakabsat at church council meeting tayo kat intuno o may Domingo. First Sunday of October. Agyaman tayo ta adan ti council chair tayo.
Congratulations, kuya. Pangalawang beses ka nang graduate, ah. Kastamad kakamsat nga dito'y sangwanan tayo at dani replica envelopes. Damagak man kada kayo, sino ti awan pay iti envelope na? Itayag natin yung mana. Sino tawan pay iti envelope na? Itayag natin yung mana. Angels? Angels ka talaga. Napoy may sana mo't ayan. Mabaling ka di nga. Bagkatan nyo dayta, mga lakay ti adon, nga kuan. Han mo amin at nabadagsan unay. Mga lakay lat ti sumagmamano nga envelope tayo. Hantay urayin nga suda tumayon. Idanon yun ti envelope katakwada. Naawampay ti envelope da. Ayan. Ti replica envelope tayo. Pakay-serbian na dayta. Inton anniversary Sunday, October 16, idahaton tayo amin dagita, dito undag ti iglesia, kabayatan ti anniversary Sunday service tayo. May kasangapulo ken dua sangagasot, rather. Ken dua pulo ket upat atawon na ti iglesia tayo. 124 years ti iglesia tayo. Palakpakan tayo manapo Dios. Wow! Kat iti 124 years, ti iglesia tayo, at daarapaap na, iti kabitan na panawin, kat marugyan ti panang bangon tayo, iti napinpintas a templo ti Dios. Napinpintas a templo ti Dios. Ti tema tayo ti dayto nga 124th year anniversary ko, rev up. Kasla di agrevolusyon nga lugan, no nya anya ti karakteristik ti lugan no agrevolusyon. Agsagana nga pumardas. Rev up. Learning from the past, revving up at present, producing fruitful disciples. Kahit nasawan, talaga nga, paspasan tayo ti panagpaado. Kahit congratulations, pinaspasan nyo nga talaga, ninagado tayo itata. Sakbay pa nga, iminbagami ti tema, kahit inaramid yon. Sapay ta, di Domingo at adupay. Every Sunday, mas dumadami pa tayo. Now, in relation to these friends, we have October 3 to 7. Manipod October 3, aging ganit October 7, inaldaw dayta, ada dawn prayer tayo. Ngam saan nga ma-live, hang ma-live stream. Dito'y tayo sanctuaryo. Face-to-face dawn prayer. October 3, aging gat October 7. Alas 5 madlatag sapa, maawis kayo amin. Kas iti dayjay imuna nga style ti dawn prayer tayo, nga kabayatan nga agtuktukar ti pianista, maawis kayo ngumay agkararag iti sangwanan. Kas day taramidan tayo. Isubli tayo dati nga format ti dawn prayer. Ito no October 3, aging gat October 7. Kat ti tema na dayta a dawn prayer, kat the power of prayer. Ti panakabalin, ti bilag, ti kararag. Lunes, giga Biyernes, alas 5 tagsapa. Kat, syempre, gaputa alas 5 dayto tagsapa, kalpasan na, adamot pa nagkakape tayo Ken no dantumot mangitugot iti pamigat na sayat launay. Sikmay salati sigurado ka na kayo. Saan nga maawan ti kape kan tinapay? October 6, ikararag tayo dito kakausat, Healing Night. Alas 6:30 ti rabi ti Huwebes. Dagiti amin nga dana sakit na, kan dagiti amin nga day kararagan special prayers na for healing. You are all invited here in church, face-to-face healing worship.
Ken mai-live stream tumatla daytoy. Ngem napimpintas no at adutay kuma ditoy physically for the healing service. And October 13, Huwebes matla daytoy, revival night. Alas 6:30 matlang iti rabii. Kasi matlang face to face ken mai-live stream tumatlaeng. Ngem napimpintas no revival tayo ket adda tayo physically ditoy. Tapno mabalin mi nga ilay hands da kayo. Mabalin da kayo nga ilay hands. Kasi ti healing service kan ti revival service. Nagrigat nga ilay hands da kayo kat ada kayo jeb agbiboy je screen. Daw haanak ngagduhado ati panakabalin ti Espiritu Santo nga garaw. Uray no adatay la iti screen nga napinpintas ko man no datayo ditoy physically. Kan syempre, the D-Day, the big day, October 16, 124th anniversary worship service. Alas 9:30 tagsapa ni Reverend Dr. Bener Agtarap, ti preacher tayo. Anniversary preacher tayo. Kastamot nga into na may nga bulan, Oktobre, rambakan tayo iti anniversary as month ken late month. Manipod iti into October 23, adanto dagiti lay preachers tayo nga agsermon manipod Ilocano, traditional ken contemporary worship. Ken kasamot ten nga October 23 isumot ti Children's Sunday tayo. Happy birthday! Siya sino da kita kasangay ti dayto alawas? Manipod September 25 maging gat October 1. Miriam Jane Santos, Katrina Joyce Asuncion, Margaret de la Francesca, Winilyn Andres, Marilyn Castro, Jonathan Sichanco, Zarina Luis Aquino, Noel Bartolome Sr., Ivy Ranyola, amamoy day tamaudi, jakam ammo. Pastor Joey Galinato. Lumakay nga talaga da taon. May sa mga tawon ti may nayo na yun itong Sabado. Ada ka di birthday celebrant sa'yo dito eh. Kanada ka di kasangay kada kayo nga da dito nga saan minay naganan. Mabaling ka di may kayo dito sa Juanan. Awan? Siyempre, diyan nagdebut di kalman ni Pia. Pia, may katoy iha. Ayan. Sino pa'y? Like ito yung nag-birthday iti na di last week nga hanmi nga naikararagan. Ayun. Ay, ba't magkalayo kayo? Meron pa? Interviewin ko ka sandali. Kailan birthday mo, iha? 20 po. Okay. 24 po. Kailan birthday mo ko? 20 po. At to'y dagiti birthday celebrator sa iti daytoy nga panagdaydayo tayo kakabsat. Adda ka di pa'y? Sige. Mabaling ka di nga stretch tayo dagiti ay ima tayo dagiti takag tayo agturong kada kami. Kas idawluwak ti kararag para kada kami. Let us pray. Dios ti biag, Dios anamarswa. Dios agubwayan ti amin a bendisyon. Agyaman kami kan ka. Agyaman kami agsipod ta sikati ng titibiyag kada kami.
Agyaman kami ti baro at awen, ngayon paay mo kada kami. Dawatek nga rod kan kawapo. Nga, ipaay mo ti special a parabor kan pamedisyon, kay ito'y nga anak. Isuda ang nagkasangay ti dahito alawas, agraman iti napalabas alawas. Apo Diyos, saan ang matukod ti kaado ti bendisyon mo? Kadakwada, kada kami amin. Agrama da iti kasangay ti dahito alawas nga iti pagtanganda, akadwami ti panagdaydayaw ita. Ti special nga parabor ti ingka ipahay. Denggem da iti karkararagda. Denggem kadi, dagiti dawat da. Patgam kadi o Dios. Kas kasangay da, kas agrambak da. Wapo, ipaay mo kadi, ipaayan mo kadi ida. Te special a regalo, special a parabor. Mariknada kadi asikati Dios. Ana ayat. Dios ana asi, Dios ana imbag. Benisyon nam dagiti plano da. Benisyon nam dagiti plano da. Iti daytoy apan nagdaydayaw mi itanok da ka agsipud si kati Dios. Dios mi ken Dios iti biag mi. Benisyon nam toy adipon mo apo. Agyamanak iti panangkadwam kanya kati pamilya iti panagservi ken ti ministeryo. Tulunganak kas agtuloyak ang magkipagnakan ka. Tinagan mo, Kristo, dahito it kararag mi. Amen ka namin. Let's sing a birthday song for all of us here. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Tumadamdama, doon tong blessing card ti awa atin nyo, Wen. Ladya ti birthday gift ko kada kayo, the blessing card nga extra. Mabali nyo tagsubli ti pagtutukuhan yun. Ken kakabsat at tuy dagiti ministries tayo, iti dahito alawas. Na schedule iti Bible studies, care groups, cell groups, ken da dumapay nga ministry sayo for the week. Yung schedule po natin, ating daily ministries. Ayan. Monday, aging iti Saturday kakabsat, at dadanti schedule tayo. Kan siyempre, si Jesus ay kasama, panalangin at pagsambat sa umagang kay ganda. Ken tinaimbag adamag, panagdayaw ken panagkararag, tunggal Sabado, alas 6 iti rabii. Maminsan pa'y kakabsat na imbag nga aldaw tayo amin, kat madaw iti apo, ti kada tayo dito ita. Ti pa nakaibasa tinasantuan asurat, ang masarakan iti daan at tulag, ang masarakan iti libro ni Jeremias, nagsao kanyak ti Apo, iti ikasangapulo atawen, panagari iti ni Sedekias, iti Juda, isumet iti sangapulo ket walo atawen, panagari ni Nebukadnesar, ijay Babylonia. Iti dayta a tiyempo, rarauten ti ari ti Babylonia ti Jerusalem. Ket na ipupukak iti paraangan iti korte ti palasyo iti ari. Pinabuludan nak sadyay ni Ari Sedekias iti pinabasul nak amang iwarwarag ragawag kada kastoy iti kinuna ni Yahweh.
Iyawat ko daytoy a syudad iti ari ti Babilonia. Imbaga kanyak ti Apo nga umaytot ni Hanamel nga anak ni Uliteg ko asalom. Ket kidawen nanto agatangek ti talon na ijay anatot. Adda kalintegak amang gatang tasyak iti kasitgan akabagyan na. Kas kinuna ni Yahweh imayak kinasao ni kasinsin ko Hanamel iti paraangan iti pagwardyaan ket kinunana. Gatangem ti dagak ijay anatot iti sakop iti Benjamin sikat ti kasitgan akabagyak. Adda kalintegam amang gatang ken mang tagikwa nga rod daytoy nakaamuak apudno ang nagsao kanyak ni Yahweh. Ginatang ko nga rod ti talon ni Hanamel ket tinimbang ko ti kwarta a pagbayad ko. Agpateg ti 10 ket 7 abagi ti pirak. Pinirmaak ti dokumento, tinimbraak ken pinasaksyak. Tinimbang ko ti kwarta. Inalak dagiti 2 a kopya dagiti dokumento iti naglakwan. Tinasaraan a kopya nakailanadan iti tulag ken ti silulukat a kopya. Inted ko dagitoy ken ni Baruk nga anak ni Nerias ken apo ko ni Maseyas. Inted ko ken kuana ti sango ni Hanamel dagiti saksi a nagpirma iti dokumento ken dagiti amin a Hudyo nga agtugaw iti paraangan iti korte. Iti matang da amin kinunak ken ni Baruk. Binilin na ka ni Apo aman nakabalin amin a Dios ti Israel nga laem dagitoy a dokumento ket idulin mo ti burnay tapno mataginayon da kinuna ti Apo aman nakabalin amin a Dios iti Israel amagatang to amanen dagiti balbalay taltalon ken kaubasan iti daytoy adaga ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Dios. Iti maikadwa pa nakaibasa tinasanton a surat masarakan iti baro at tulag iti umuna nga surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Isulaeng ti saan amatay agnaed ti silaw nga awan ti makaasideg. Awan ti sa sinuman a makakita ken kuana. Awan ti makakita ken kuana adda ken kuana ti dayag ken agnanayon ang panakabalin. Amen. Bilinem dagiti baknang ditoy lubong adida agpasbasindayag ken dida italek iti namnamada iti kinabaknang mangpukaw tumet laeng agtalek daket di kumati Dios isu asibubuslon mangted ti amin a pagragsakan tayo ibagam nga agaramid dan iti naimbag bumaknang da kadagiti nasaya at nga aramid mangparabur da ken si ayat da amang ted kadagiti sa bali iti kasta agurnong danto iti kinaimbag nga agbalinto anati ker a fondasyon iti masakbayan ket maragpat danto tinapaypayso abiyag ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Dios. Idem ti tinapay ti biyagapu amay pay ito'y kararwak kas panang ted mo jay den at may bay kadagiti tao na bisinan. Amen. Ti Ebanghelyo ni Jesucristo kasinsurat ni San Lucas Kapitulo 16. Ti baknang ken ni Lazaro. Aday di may sa bakna nga kanayon a si kakawes kay iti agkakangina alupot.
Inaldaw met ngagbibiyag as si bubuslon. At damat may isa na panglawag nagan Lazaro. Nalapunos itigadil. Inaldaw ang may panitirwangan ti balay ti baknang. Tartari gagayan ng amin apadpadan ti bisin na, kaya iti marigreg iti sirok ti lamisaan ti baknang. Pasaray mapandildilan dagiti aso ti gadil na. Natay tinapanglaw kat impan dagiti angheles iti ayan ni Abraham. Natay met ti baknang kat na itanam. Idi agsagaba iti napalalo iti Hades. Timangad kat nakita na ni Abraham nga adda iti adayo agraman ni Lazaro iti abay na. Iti kasta impukaw na, Ama, Abraham, kasya nakadi taibaon mo ni Lazaro, amang babasa iti ramay na, kat palamiisan nato dilak. Takas na una iti panakatuko, iti daytoy nga apoy. Ngam kinuna ni Abraham, anak ko, laglagi po ang makabayatan ti panagbiag mo, naitadken ka ti amin, nagkakaimbag abanag, idinto ang naglakam ni Lazaro iti rigat. Itan, adda ditoy ang maliliwa, ket adda ka dita ang matutuok. Saan laday ta? Adda dakkel ayuyang iti nagbatan tayo, tapno saan na makabalasiw dagiti mayat nga umay dita manipo ditoy, wenno dagiti agapu dita nga umay ditoy. Dawatag nga rodken ka, Ama Abraham, kinuna ti baknang. Nga ibaon mo ni Lazaro iti balay ni amak. Tapno bagbagaan na dagiti 5 akakabsat ko alalaki sa jay, amangan no umayda met ditoy yan tituok. Ngem kinuna ni Abraham, ada ni Moises kadagiti profeta amang bagbaga kadakwada. Masapol na dumngag dagiti kakabsat mo iti sauda. Saan nga umanay dayta, Ama Abraham, insumbat ti baknang. Ngam no agungar ti maysa kadagiti natay, ket mapan kadakwada, agbabawid anto kay iti basbasol da. Ngam kinuna ni Abraham, no di dadenggan ni Moises kadagiti profeta, di danto met mamati, uray pay no adda agungar kadagiti natay. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Madayaw ka o Apo Jesucristo. Bendicionam kati kinapudno, tapno isutaraon ko, Apo, kas mangpukaw ti kinadakes ko, ketal na ken ragsat masarak ko. Amen. Dagyan tayo ti mensahe ti kanta from Knox Virtual Choir. We may worship different ways. We may praise Him and yet spend all of our days living life divided. But when we seek Him with open hearts, He removes the walls we built that keep us apart. We trust Him to unite us. In our hearts, we're undivided, worshiping one Savior, one Lord.
undivided, bound by His Spirit forevermore. Undivided. It doesn't matter if we agree. All He asks is that we serve Him faithfully and love as He first loved us. He made us in His image, and in His eyes we are all the same. And though our methods may be different, Jesus is the one that will remain. In our hearts, we're undivided, worshiping one Savior, one Lord. In our hearts, we're undivided, bound by His Spirit forevermore. In our hearts, we're undivided, worshiping one Savior, one Lord. In our hearts, we're undivided, bound by His Spirit forevermore. Wow. In our hearts, we're undivided. Hindi po tayo nagkawatak-watak, tayo'y iisa. We're undivided. Iisa sa damdamin, iisa sa pananampalataya. One clear starlit night, isang gabi, maliwanag ang kalangitan. Ni Captain Smith, proud iti bagina, kas ti barko nga iman maneho na ket aglaylayag iti Atlantic Ocean. Kunana, siya ti kapitan, ti kadakkelan, ken kapaspasan, ken kapintasan na barko nga naarami dito'y lubong. Linagip na dagiti amin nga accomplishments na. Dagiti adong kapadasan na. He started to reminisce all his accomplishments and experiences as a ship captain. Sana kitnita dahil nagpintas a barko nga iso ti kapitan itata. Gaputa, rabi una yan. Nakaturugan dagiti amin a pasahero na. Since it's late, no one is awake. So he ventures down to the engineering room, na panidyo engineering room iti barko, ket kinablawan isuna ti maysa kay iti senior wireless officer.
ni Jack Phillips. With a troubled look in his eye, Jack mentions that he has received several warnings. Ni Jack Phillips, madandanagan. Katinbaga na ni Kapitan Smith, dagiti 5 a warning nga naggapo kagiti dadto mga barko ngay mununan. Kuna ni Jack Smith, Jack Phillips, Captain Smith, we receive warnings from ships ahead of us that there are so many icebergs on our way. Siguro amuyo da ito yan. Ngam ni Kapitan Smith, nga pinansin, nagigay warnings nga naawad na. Kuna na, kapintasan da ito barko nga ayan mi, kalagdaan, kadakkelan, kapaspasan, kanagita engineer ko, isudat kalalaingan. No, bumangga kami man ti iceberg kat mabutawan ti barko, nadalaras na lang nga simpain ko na. May kainam nga warning sana nga pinansin. Aging nga, di mong para ti barko, iti may nga iceberg, nabutawan ti dakkel, kat iti lasod ti 2 oras, limned nga taramenta ti barko. Kat nangagtikanta ako na, near, far, wherever. Haan nga kasama dyan, istorya day jay. Dyan la pelikula na day jay. Day ti abarko kakabsat kat iso ti Titanic. Sino't nakabuya day jay pelikula ti Titanic ka na kayo? Ano, teacher? 10 beses si teacher ka. 10 times. Ako, 4 na beses. In the span of 2 hours, Titanic is buried in dark, cold sea. Apay. Why? Captain Smith disregarded the warnings. As we journey together through the parable of the rich man and Lazarus' friends, we will see, like Captain Smith, eventually so, that how we respond to what has been revealed has eternal significance. No kasano iti susungbat tayo iti dayjay anay pakaammo na ibaga kada na ipakita kada tayo ket adda epekto na kada tayo iti agnanayon. May palagip man kanyak ti may sapang istorya. Nini pastor, ag-istoryan sa mulakuan nan. may papanti pastor kanti may isang speedboat operator. At may isang pastor kan may isang speedboat operator ti nagidan anatay. Napanday di langit. Katidi nga dada di langit, sumusunga da di langit, sinabat isuda ni San Pedro. Ni San Pedro ko na, welcome to heaven. And then, imuna nga, inala ni San Pedro, day siya speedboat operator. Inpakita na, no sa dino ti proper place di speedboat operator. Uy, nagpintas a mansyon. E di ilukat ni San Pedro di ruangan. Ada swimming pool, ada napintas nga garden. May isang villa. May isang nagpintas a villa. At aming nga masapol na sa jay. Pero may ragragsak di speedboat operator. Si Maruno nga inayaban ni San Pedro di pastor. Inot nga inpa ni San Pedro Suna iti may nga bahay kubo. Nga
Nakor-ordinaryo, dadya TV nakit, deposipos. Sino tiyada pala kasi nga TV nakakabsat? Naiyalis mo channel na pusipus. Kadaanan, old television, hanpay nga remote control, awan aircon na, awan pa electric fan na, paypay, to saran na. Kung na pastor, San Pedro, nagkamali ka yata. Di ba, isa akong pastor, dapat ako doon sa mansyon at yung speedboat operator dito sa Bahay Kubo. Ni San Pedro, kinunana, Pastor, kapag ikaw ay nagsesermon, lahat ng mga nakikinig sa'yo natutulog. Sapay tawan ti maturog ka na kayo, ah. Samantalang itong speedboat operator, kapag minamaneho na niyang speedboat niya, lahat ng mga pasahero niya nananalangin. Kaya siya ay nandun sa mansyon, ikaw, nagpapatulog ka lagi, dito ka lang. Ando na kiti jokes, may papan iti langit. Ngem, ti istorya to itatakakapsat, our story today is not a joke. Our lesson for today is not a joke. This is a parable. A simple story designed to reveal basic spiritual truths. Anya ka diti ibagana kada tayo. Anya ka diti ibagana kada tayo. Umuna, iti editorial remark, iti chapter 17 verse 1, ipakita ng dagiti ti audience na kadagitay pa lang Fariseo. His audience were the Pharisees. They who were referred to by Jesus as lovers of money. Nagitagdagdagan ko na kadagiti Fariseo nga kinunan inawagan ni Jesus nga managayat wano na agom la unay iti kwarta. Lovers of money. Greedy for money. Kaya't nang ipakita kadakwada, ti pagbanaganda, no agtultuloy iti kinaagom da. Nagtultuloy iti panaggamgam da, iti kwarta, nga saan da pulos, nga ibilbilang ti pakaseknan, dagiti duma nga Israelita. Awan tis pulos nga pampanutan da, no di lang tibagida. Daytoy iti konteksto na daytoy yung apangarig. Kakabsat, tikadwan nga mistake dagiti interpreters, can preachers, Bible study leaders, may no interpret na daytoy nga pangarig. Segun iti, panangamiris ko ti leksyon. Ket, ti ad-adda ngay pangpangruna nga nga puntos dakit may papan iti langit kan impyerno. One of the common mistakes of interpreters on this parable is that their main point in teaching this parable and in preaching this parable is about heaven and hell. Haan nga daytoy tinang runa amen sa heti pangarig. This is not the main lesson of the parable. What is the main lesson of the parable? The main lesson of the parable is on how we should use our possessions, our wealth, our money here on earth. Tinang runa a puntos ti leksyon ket no kasano nga aramatan tayo dagiti sanikwa tayo dito'y lubong. Kitaan tayo jay pangarig ni Lazarus ada iti ruar iti balay daytoy nabaknang alalaki. Daytoy nabaknang alalaki nagpintas dagiti pagan-anay na. Iti English kunana purple or violet. Ti color ti bado na kahit nasang his clothes were that of
the kings. Kasjay ti kabaknang na. Inaldaw nga da fiesta, ijay balay na. Inaldaw nga ayaban na, dagiti kagayom na nga babaknang matlaan, tapno ag fiesta da. Kat iti dayta nga inaldaw, on that day-to-day feast, nandun sa labas ng kanyang tahanan, ng kanyang bahay, nandun sa labas ng gate, si Lazaro na punong-puno ng galis. Christine, galis yon. Oh, nag-research ako ha. Napno ti gadil. Ti bagina. Kano daduma, pandilpatan dagiti aso, dagiti sugat na. Ni baknang alalaki, ag sobraan ti kanen na, kanen da ijay, kat dagiti sobra, itad na kagiti aso naan, ibalang na. Ininto nga ni Lazaro, at dajay ruharti balay na, balay ti baknang, agur-uray iti murkat, uno agur-uray ti pagpag. Agur-uray kagiti, may balang nga tida. Isuntuti pan na, pagpagpagan tapno may katday, rugit, isuntut kanen na. Ti leksyon saritaan na, natay ni Lazaro, katagiti anghel ti Dios, in panda isuna, iti sibay na Abraham. Natay mat ti baknang, kat nay katanam. Kakabsat, awan ti ibaga ti leksyon tayo nga, dakkel abasol, dayto yung baknang. Ti basol na kat, saan na, nga linuktan dagiti matana, linuktan dagiti lapag na, tapno makita na ti sitwasyon, ti agrigrigat akaruba na, tapno mangeg na ti dungaw, ti sangsangit dagiti agrigrigat akaaruba na. Awanan iso na ti ayat. He has no love. Ti adda kanya na ket indifference. Friends, the opposite of love is not hate. It's indifference. Anong indifference sa Tagalog? Sige nga. Sa bagay, padakay nga Ilocano ko. Indifference. Aha. Anya pa'y? Indifference. Manhid ka, kung natin kanta di mo, pagiging manhid. Pagiging manhid sa kapwa. Pagiging manhid sa pangangailangan ng iyong kapatid, ng iyong kamag-anak, ng iyong pamilya, ng iyong kapitbahay. Awanan ka iti panangi patag, kan panangi di mo panpansinan ti kasapulan, dagiti karubam, dagiti kakabsat mo, ti laeng adday ti panunot mo katabagim. Pagiging makasarili. It's not hatred. It's indifference. And this is the sin of the rich man. Inaldaw agfestay suna ijay balay na idinto kitkitaan na ni Lazaro nga dajay ti gate na nga agur-uray iti murkat. Agur-uray ti mabangles nga may balay nga makan. Ket isunto ti kanin na. Nagpintas agiti bado na idinto nga kitkitaan na ni Lazaro nga dajay ti gate na nga mapirsa-pirsayan ti bado na napnon iti gaddil ti bagina manipod ulog ingat saka.
Imbag pay dagi jay aso tapanda kadkaduan isuna. Ket dildil patanda, dildil-dilan da dagiti sugat na. Idinto nga isuna pulos, manhid isuna. Kakabsat, saan adakas iti bumaknang? Saan nga dakas nga no kayat tayo ti maadanti adu nga kwarta, adu nga pirak? It is not bad to be rich. It is not bad to work in order that we may have lots of money, in order that we may be wealthy. What is bad is we don't use our possessions, our money, our hard-earned money in helping those who are in need. We don't use our possessions in responding to the needs of our poor brothers and sisters. Kahit niya po Diyos, abukmak ng tayo. Amen? Apa dyan mula agong tinakangag. Kaya't niya po Diyos, abumak ng kayo. Amen? Yes. God wants us all to be rich. But as we become rich, we should also be rich in our being generosity. In our being so generous. Nabak nang kumamat ti puso tayo amang ted kaligiti mangibingay iti adda kada tayo. Saan nga dayjay? Nagaduti nagyan ja wallet mo ja bulsam. Ganto na da nakitam ada imay nga talaga pudnumat nga agkasapulan. Ayan na ja 20. Ang kapal ng wallet mo, thousands ang laman. Pero kapag may lumapit sa'yo na totoo namang nangangailangan, kitang-kita naman, ang tagal mong naghanap. Bakit? Anong hinahanap mo? 20 pesos. Malagip ko launay. Di ko na kon ni father ko. Naiistorya ka na kayon. Di ko na napadasan mi tibiyag nga. Pamigat mi ngagkabsat idi kanimanong ko sakbay kami mapanskwela ket may sangitlog. Batiren to ni na, mama iti nakabaybay ka batiren na. At gingga nga nakabulbulan ton. Ket inton iprito na ni nagdakkel. Nagdakkel ngagpaisungam ni na ingpis sa pay ng papel. Ket pagguduan minto ngagkabsat dayjay. Oy nagdakkel kasla ti slice na, kasla pizza pie. Ngam papel mo ti kaingpis na. Makanay to dayjay nga so pamigat mi. Sada kami ito'y kantibalon mi nga binting, 25 cents, kasya sa isang kornik. Yun ang snack namin tuwing recess. Ngam uray no narigat, nakurapay kami, takot ang karoon ang gingkatata, manula nga anay, tiya nga nagpirman, marbadya balay min. Uray no nakurapay kami, dahil di papa, no dati kita kasapulan, awan dua nga sao. Tumulong isuna. Tapno idinatay, makikigtot kami, nakamasayag so nagadikwan adag sangput. Sanga sako nga mais, sanga sako nga mani. Nagapan na kita. Nagitay gayam ni papang iyo, kuna ni mama. Nagiti natultulungan na. Uray tatatawan ni Papa na ada palagsang puwet. Adan tuwag sumangput nga may isa nga native nga manok. Kanda dumapay. Dayta tinsuro kada kami ni tatang mi. To give whatever we have. To be generous.
Tapno uray no awanan isuna, aging katataad to pa lamang mangted kada kami. Kakabsat, this is what the gospel is trying to tell us. Use whatever you have to help others, to help those who are in need. Use whatever you have to share. Nasanduan ang kasuratan ko na help carry each other's burden. Tulungan ti kabsat mo nga awitin na dagiti dadagsan na. If we do what the scripture is telling us, if we do just as what our parable is telling us to do, I assure you, heaven is not far from you. No ramiden tayo kas iti isurusuro ti pangarig tayo itata. Saan nga adayo ti langit kan ka? You are near heaven. You are near to heaven. My dear generous people of God. My dear generous people of God. Love your neighbor. Share whatever you have. Give whatever you have. For in so doing, heaven is not far from you. Heaven is not far from you. Naimbagal daw tayo aming kakabsat, madayaw ti Apo, ti kada tayo. Ti panakaala dagiti sagsagot karkariken a pagkapullo. Maawagan dagiti ushers po. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Di ama kananakuma ken Espiritu liwliwa dayawen nga ipangruna ti langit ken widaga. Amen. At tuyo apo dagitoy asagot ingkam ipaiken ka. Santifikaram ka dagitoy, pasantum ka dagitoy. May ayo ka kadiwapo ka dagitoy adaton mi. Benisyon dagiti anak mo anay paay ka dagitoy. Numanuman ka di tinteddakan ka ita, isublim ka di kadakwada ti mamin kasot adaras, unad adupay. Agsipot na dagitoy ti pagyatam para kada kami, tagbiag kami ti biag anan-anay, biag aglablapusanan. Ngamuapo kasagbiag kami iti biag anan-anay, aglablapusanan. Isuro na kami amang ted, tumulong kaligit kasapulan. Tinagan mo Kristo. Amen. Kanamen. Awan tuti
dagsen na krus, banbanog ken puyat, Agyaman kami kan ka o Diyos. Agsipod ta si kati Diyos, an ayat. Diyos ang managparabor. Diyos ang nadungo. Diyos ang mamakawan. Iti daytoy kanito wapo. At to'y dagit anak mo, iti daytoy panagdaydayaw. Dawatag kan ka, danggam dagiti karkararagdakan ka. Danggam wapo, dagiti dawdawadakan ka. Danggam, ti araraw da. No adaman o apo ti dadagsan da. Problema parikot da. Itinagan mo Kristo. Mapukaw kung matagitoy. Dagito nga dadagsan, dagito nga problema masukatan, iti ragsak, masukatan, iti banligi. Kadagiti nga dadadingit, ipaay mo ang apo ti liwliwa.
Kadagitig kasapulan. Ilukat mo ti tawa ken ruangan ti langit agpaay ti bendisyon finansya kadakwada. Dagiti da problema iti relasyon. Ipaay mo ti kapya ken talna kadakwada. Restore the relationships, O Jesus. Kagiti amin ang masakit ita at dadaman ditoy uneg ti iglesia at dada iti online worship wenno at dada ti pagtaenganda uri saan mi nga kadwa ti panagdayo ti daytoy oras ngem iti pananglagip mi kadakwada iyon nat mo ti imam wapo iparabaw mo ti imam kadakwada ket agasam kadida nang runa wapo nang runa kadi ti daytoy kanito lagi pom kadi talyawom kadi ti adipon mo ni Reverend Belalita Aguis Villar. Daytoy akabsat, daytoy agayem, daytoy trabahador mo. Amom no kasanot pa nagserbi na ken ka. Amom no kasanot kinaragsak na nagserbikan ka. Ngamita adda iti cancer na. Lord, sagidem kadi ni Pastor Belia. Pukawang padi tinasakit nga marikrik nana. Ipaay mo kadi ti kapya ken kuana ita. Kasamot ka ni Pastor Danny nga kaingungot na. Ken amin dagiti kakabsat ken mangi patpateg mga aywan ken kuana. Kasama taramidem mo apo ita aming nga masakit ita. Agyaman kami agsipod ta sikat ti Dios amang agas. We thank you for healing us, for the victory over COVID, for the victory over all kinds of sickness. We thank you. And from this moment on, we declare, sickness is no more. Awan ti panakabalin ti sakit iti bagimi, ni Kristo ipaay na ti salunat kada kami, ni Kristo ipaay na ti panakaagas kada kami. Be healed in the mighty name of Jesus. Awatam ti panakagas mo tinaga ni Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Receive the oil of healing from the Holy Spirit. Receive the oil of anointing from the Holy Spirit. Bumahon ka. Sika ang masakit. Awatam ti panakagas mo tinaga ni Kristo. Agyaman kami, O Jesus. Tinagan mo, agkamang kami. Amen. Intay ngat ken kuana, amakikalaysa, ketong palentay tibilin na, magnataya mapan, pangimaunan na, ket malegin tuti itet na, tila talek ken ti panagtulnog, isulang ti dalan, amapan ken Jesus. Nangagan tayo ti mensahe kakabsat, intayo, aramatan tayo ti sanikwa tayo, at tumulong kayo ti sabsabali ng runa di kita kasapulan, ng runa kayo kasapulan. As you have been blessed, be a blessing to others as well. For in so doing, heaven is not far from you. Kas mapan tayo, sang sakamay sa tayo, amangi declare ti pamendisyon. Mabaling kadi iganan nyo wano iparabaw yo ti imayo kay iti adda ti asidegyo and declare this blessing. Declare this blessing. Sagidan nyo ida. Ket sang sakamay sa tayo nga mang bendisyon kadakwada.
Ti bendisyon ti Dios ited na ken ka, para burna ited nat familyam. Ti masakbayan, tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Ited na tunggal lumay ka, ited na tunggal mapan ka, mabigbig kumhati pusum, bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Dios ited nat anak mo, para burna ited nat apapom. Ti masakbayan, tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Tinagan tama, tinagan tanak, kandi tinagan ti Espiritu Santo. Amen. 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 Naimbagagsapa kada naming kakabsat.